Mizo Idol top 5 in ti siak na nei zo le ta a vanal nei pui lalte lalti hla asak kan en ho le do ni en poni se en halang o some hairstyle but tidak lambat kat Pui letuk. Avan thi ka soi khamo asan to le a omoi je aron lang chuak tel tel kati kha atak tak dia tin ka soi thin pan soi non lenge van lal nei pui hi hey Mizo Idol sang ni som ni panga contestant te zinga le tuna al pui te zinga hianin kan ngai dan ai nang lo mai thei ma sa kai ma ngai dan bi ka chuan hei ama ka batran lutuk na lam ani lawa hei ka tran vek thowa ka soi tum nu jok taka chu ai tuna al pui te zinga hianin van lal nei pui hian vocal ability hi an nei tha fillor lakin ka sia athiam tlat kamur sung theilam la ke ma kha amero chu lai chuanin social na lai pakhat ka nei chu heda hian azaya hian kan play non le lo anga lo entai la khalai vela kha hetiaron lama kha bo khalai kha
amoi lo do em o ka tia ei puan bi hi aza om lu tuka tin a hla saka hi laf song ani lo pathian hla thawani a amero chu puan bi chunga hetianga an lam war do fel mo bo a thalutuk amar chu khalai khanin ain me lo do em o ha ka te keima chuan nangma ni in ngai dan nge ni ka thelawa keima ngai dan ka thlir dan kalo mu dan ani a kawa soi sel na lam ani lo amoi lo do em o ti lai te kha karon soi tum ani tin eng hla po hi sa se a ne so ve khem ka sia keima chuan idola atel tirtang azai ka ngai thak shum men la sang sang ron sa a thluk in ang lo sang sang te ron sa a ma se asak to opiang hi a ne so ve khem ka sia keima chuan turu khop mai varal nei pui akal zel na tur du sak na sang ber ka hla ne du to photang